Vamos, vamos, vamos. ¿Mónica por qué? ¿Por decir la verdad o qué? Pero si está pisando, está pisando. Es que de verdad, ¿eh? Si queréis, os pasamos el vídeo para que lo veáis.